Shalom, salam menjua-jua man banta krina senina dengan turang ibas gelar Kristus. Jumpa kita ibas renungan guna minggu Advent si peduakan guna tanggal 7 Desember tahun 2025. Lasi kejap kita nggo bangkat ke minggu pertama bulan si terakhir pas tahun enda. Maka ope kita ngoge kata di bata dengan ngerenungkan isina, mari perlebih si pesikap ukur taras kita toto kita. Tuhan di bata si sembah kami arah Kristus Yesus, ngatakan bujur kami bas kesempatan indah. Ica ipaatan kendu dengar kami ngorati sada begini bas katandu. Azari kami Bapa gelar tangkas na, yang kami kai pratendu, dengan rebuluh naka kami ngelakokan surah-surandu. Ibas gelar Kristus kami pengendesman bandu. Amin. Kata di bata si jadi palas renungan ta ibuat ibas kitab ketangkasan bindu 2 ayat sada seku ayat pitu. Maris yoge kata na bagenda. Tenah man perpulungan Efesus. Man malaikat perpulungan i Efesus suratkanlah bagenda. Enda memberita ibas ia nari. Ia sinjemak bintang si pitu ibas tanah si kemuhen. Sirdalan i tengah-tengah nahe lampu emas si pitu. Kuatah kai singgo idahi kendu. Kuatah ku galatina ia kap nur dahin. Cana kuatah karena sabar atindu. Kuatah makala atindu bagai ngenahan kalak jahat. Kuatah makanggo iu cindu kalak singaku kendiri na rasul. Tapi situ huna labo ia rasul. Cana ia tendu maka perguak nga ia. Kam megenggeng. Nggo inanamindu kini seranar kitekan aku. Tapi lakam surut. Tapi pandanganku nandangi kam. Me genduari. Lanaya tindu keleng aku bagi tantang nanai. Maka ingatlah uga daun na kam gondabuh. Jeralah kam. Bahanlah bagi silako kendu tantang nanai. Adilah kam jera kudahi mekam. Cana ku buat nai lampundu ibas ingan nanari. Tapi kini ulindu peku tenge. Makalah atendu ngena perbahanan kala Nikola. Si aku pela ateku ngena. Adilit kincupingdu. Bagikanlah kai si katakan kesah di bata. Man perpulungan. Man kala singgo menang. Ku pelepas ipan na buak batang kayu kegeluhan. Situra ibas pardis. Secenda kata di bata si sehman banta. Alu tema jera dengan tetap engkelengi Tuhan. Senina dengan turang ibas gelar Kristus. Lid 2 kala anak perana. Sipak sana ngelamar pendahin. 2 anak ia nimai giliran untuk interview. Sekala jelmanam bestang. Ganteng. Pintar. Ya sarjana tamatan luar negeri nari. Cana si sekala nari. Penampilan nape biasa-biasa, sederhana, slow. Sarjana kang ia tapi tamatan dalam negeri. Maka ngidah saingan na si bagai. Yakin kel anak perana si ganteng dai. Ia pasti lulus. Adikam arah pihak perusahaan. Siapa yang pilih du? Anak perana si ganteng dai, si sarjana tamatan luar negeri, atau anak perana si sederhana penampilannya, sarjana kang ia tapi tamatan dalam negeri. Apa yang si pilih du? Ternyata, kai si terjadi, kenca enggo interview duana. Pengumuman me. Kepeken si lulus anak perana si biasa-biasa penampilan nandai si sarjana tamatan dalam negeri. Ternyata pihak perusahaan lah bondarami si jago. Tapi darami si ulet. Si biasa-biasa ndai. Ia arah wawancara terbaca bahwa sifatnya ulet tutus setia. Lah ia murah panik bicara litpai masalah. Dan nuduhkan. Maka jago, tapi penampilan si sempurna lah kepe jadi jaminan sekala jelma pasti jadi nomor 1. Tapi baci katakan jadi pemenang.
Panci jadi lebih beruntung kala sih biasa-biasa perbanlit biak na tutus ras setia. Kekalian Tuhan, apakah hal sebagai berlaku kang ibas ngaloken keselamatan? Kala si kugakin dia si atan, si layak ngaloken keselamatan. Mari sisik-siki lebih arah palas renungan tak eda. Surat ketangkasan si merupakan uli pengenehanan ya, penglihatan rohani si ia loken Rasul Yohanes tupung ia singken ku Pulau Patmos. Endang ngerana karena wari penghakiman. 2 minggu si lepas tupung lit lakon persadaan si badia nutup pekan keluarga, surat ketangkasan endakang jadi ora tentah. Ibas penglihatan rohani si idatkan Rasul Yohanes eda. Ituduhkan man bana. Kai si nandangi jadi nandangi perpulungan si setia rasi la setia. Ibas keseluruhan pengenahanan tapi penglihatan rohani eda iidah nalit pitu bintang. Enda merupakan simbol pitu perpulungan si pante arah pelayanan ajar-ajar Tuhan Yesus. Di antaranya MK perpulungan Efesus, Semirna, Pergamon, Tiatira, Sardis, Philadelphia, ras Laodikia. Pitu na perpulungan enda ngalakan kinisran ras tantangan masing-masing. Let singang batisa, let ka guru-guru si jahat ras nabi-nabi palsu, si Athena menekan kini teken pitu perpulungan Tapi ia tetap harus setia dalankan pengajaran Kristus. Maka ibas penglihatan rohani enda sada persingan isehkan Tuhan man perpulungan arkelangkan Rasul Yohanes gelah tetap min arbakti arsembahku Tuhan di batas saja. Ibas bindu si peduakan enda tanah isehkan man perpulungan Efesus. Ija ikatakan man Rasul Yohanes segala isahkan naku malaikat perpulungan Efesus. Maka ia sinjemak pitu bintang. Kristus si jadi takal perpulungan. Ia metahkai singgo idahikan perpulungan Efesus. Itah naku galatih na ia ka perpulungan dahin. Dalam hendar dahin, dahikan dahin Tuhan ya. Ia teh nakape uga sabar na perpulungan dengan kugala ate na bagenganan kalak cahat. Uga ia nguji kalak singaku-ngaku rasul. Tapi palsu ya. Jenari uga ka perpulungan meganggang ngananami kinisran rekitekan pertahankan kini tekan mandibata. Tapi la ia surut nuduhkan maka perpulungan enggom cukup baik. Ya, adi anak sekolah ndai gom dat na ponten pitu. Engkai maka ponten pitu ngenca sebab lit dengar kelanjutan na ibas ayat 4. Tapi nina dibata. Adilit tapi na bertilit kurang na. Tapi pandanganku nandangi kam genduari lanai atendo keleng aku bagi tantang nanai nina dibata. Adi pasutri tapi pasangan suami istri ndai enggo pudar cintanya. Perpulung nepe bagi enggo pudar cintanya nandangi Tuhan. Maka nina Tuhan jeralah kam. Bahanlah bagi sila ko kendu tentang nanai ayat 5. Ibas terjemahan bahasa Indonesia katakan, lakukanlah lagi apa yang semula engkau lakukan. Ibas bahasa Yunani ipakai istilah protos. Artinya yang pertama, yang terdahulu, yang awal. Maka disipinjam bahasa Tukul Arwana kembali ke laptop Nina Rusur. Kata persingan enda gambarkan gelap perpulungan Efesus si tantang nai setia. Tapi kita kan godaan duniawi, penganiayaan, tantangan, rasidebana. Erbahan lanai tetap kelengatena ku Tuhan. Goyah kini terkena. Harus kembali ke laptop. So adi terus ya bagai lit hukuman. Sinandang isahkan di bata man bana. Masih tertulis di bas ayat 5b. Adilakam jera. Kudahi makam. Sana ku buat nahi lampundu ibas ingan nanari.
Nahe lampu, maalat bantu gelah lampu ibas ingan si magancang. Gelah panci erguna. Nahe lampu icenda, situ na merujuk ku kini rajan di bata. Adila nai lid kini rajan di bata gelap me ia. Adila nai lid nahe lampu lampu pe lanai erguna. Maka hilanglah kesempatan guna masuk surga. Bagaimana? Ya. Adilabo ia jera, hilang kesempatan guna masuk surga. Jadi dari semua hukuman, hukuman si paling berat adilah setia ku Tuhan. So adilabo naridat bagin ibas kini rajan di bata, nandangi neraka kap ingan peniksaan si rasa lalap. Tapi persingan enda labur tujun gelah bene ukur perpulungan labo gelah ciut jenari pasrah ia. Melainkan gelah kiniulin na ipabelin na. Sebab kiniulin na enggom ita ibata lid nge. Tina makap la ate perpulungan ngena. Kala Nikola. Sekin kala Nikola Kala Nikola mo penyesat. Paksa penyebaran Injil. Singatakan maka labo dali bandosa. Labo dali erlua-lua. Sebab tetap nge kita selamat. Kristus ngomate kayu persilang. Nebusi dosa nina. Enda masalah sada contoh ajaran sesat sinamba ate di bata. Maka pemindahan di bata arah Rasul Yohanes icenda kap jadilah pemenang. Adi basada perlombaan lari, sisehku garis finish si menang. Maka pada penutup man perpulangan Efesus nina, bagikanlah adilit kincupingdu. Mankala singgo menang, ipalepas man buah batang kayu situra ibas pardis. Senina dengan turang ibas gelar Kristus kenduari kata persingat enda seman bantang. Arah cuping si berikan Tuhan. Maka ku gada ge responta. Ya. Arah palas renungan ta enda sita. Kaikin sura-sura di bata. Si pemena kap ia darami kala si setia. Kaikin artina setia. Setia artinya tetap berkomitmen amin pembuatan tangan. Contoh bagi setia man pasangan. Lit kalak lah setia ya man pasangan na alasan na lalit keturunan. Ya. Khusus adi dilaki ia lit ka nina arkiteken kurang sikap akap nanda harana rusur jungut-jungut la beres bana rumah man peate gulen sinderbi lalap ipanas-panaskan ku kamar pembau kaciwer adilang bau kikik nina makalana ya setia adi sidi beru ia susah naring geluhenda nina nai perzabu gelah ulanai susah kepeken tersusahan muat lau penimba tadingken lah nina makalit kang istilah nande-nande kurang umur. Tupungnya singuda-nguda merenda labo teh nang rondong. Encanggor zabu, ngoteh na. Ban lampasar zabu. Piah puber kencanggo nande-nande. La ia setia. Pandangan akap na lalap perbulangan na. Tapi jelma si setia, susah senang tetap komit. Kalak si setia kini teken pe bagai. Ulah kencakai si tawarkan la tergoda. Sebab komit guna mengabdi mandi batas saja. Bas setia tentulit pengorbanan. Tandana setia ku Tuhan. Git berkorban. Korban kai. Pemena korban waktu. La boban sadan tape 2 jam. La ku juma. Erkite-kite genor sembah ku Tuhan. Erkite-kite kendai-kendain pelayanan. Erban urak minta rezeki ta. Lang. Sebab di batang enda sinikapkan rezeki man banta. Adinina Mazmur 127 ayat 2. Tupung kita tundung di batang nikapkan rezeki. Tandana labu ban gegeh ta. Ya, labu ban hebat dan cari maka kita bahaya. Tapi kita kan Tuhan si masu-masu. Maka ulah rugi siakap mengorbankan waktu guna Tuhan. Jenari berkorban secara pemikiran, tenaga, bagi kape, materi. Bagenda akhir tahun,
tentu rukur kangen da kita kai kangen si harus ipelimbarui ibas jabuta, ibas dirita, ibas gerejata. Tentu labo terjang hal-hal si berbau materi. Sifat kainnya si man ambagenken. Ya. Perubatan-perubatan si kugangen da si harus si kelola. Gela ola lalap eruli-huli. Jadi perubatan bas jabuta. Endaka guna perayaan Natal. Entah mungkin ngokarehen si mino penampat guna nambahi dana Natal. Ya. Adilit ngerejeki bereken Tuhan. Lapadah tahan-tahan. Korban materi lorban kita minter musil. Adilit kasih ida perbaikan ibas gereja tapak sana. Muat bagin kalah kita. Ulah terjang jadi penikmat apa ika jadi tukang kritik. Adi si mahuli katakan mahuli. Adi lengah sikap mari muat bagin pekena siman pekenan. Olah mandangi ngenca. Adi lit kurang rapi si ida bas gereja ta. Bicara lit kata lentata. Ya, tak erban taplak meja misalnya. Si bahan. Atau nggo kusam durung-durung bas gereja ta. Tukurkan. Adi jam gereja ta nggo ceda. Si bas rumah ta berelepe. Ya. Adi bas gereja ta lengalid in fokus gereja kala nggo si ida pakai in fokus. Sikap siakap. Persada-sada kala ari taras teman ta sada perpulungan. Guna nukur in fokus man gereja ta. Ula mandangi ngenca. Tapi jadilah berkat. Memang untuk setia harus berkorban. Maka si perduakan. Si harus dilakukan. Rikutkan palas renungan ta enda. Ibas minggu Advent si perduakan enda. Kita ipersinget tipe guna back to laptop. Sada tahun 52 minggu. Enda tadi 4 minggu nari tahun 2025 dai. 48 minggu nggo si bentasi ya. Tading 24 wari nari nggo kasih kita tahun baru. Kita kasih dalani tahun 2025 enda tentu buai tantangan, buai godaan, tapi sila bagi ukur. Si mandala nenta. Mauan erban kita dauras di bata. Mungkin arah sila bagi ukur rendai. Si ura-uraki ka taku PJJ. Si ura-uraki ka taku gereja. Si ura-uraki pelayanan ta perhatian taku gereja. Ya. Rajar cuek kita. Litka mungkin redona ya ras Tuhan tarun ngayaki ertadoni. Pak sana meriah kelakap nabas ngelakokan sila payo. Dan untung alu cara si papa. Siakap ngekari nambahi kebaya kenta. Padahal erban kita resusah nangindang ngenca. Bagai kina disilang laang si jemak. Ndau kita ras Tuhan. Labor bansa geluh ta menjua-jua. Maka dinggo belok kita arat-alan si payo. Mari back to laptop. Kembali. Ingat makalah bulit keterkelinan. Adilakin ibas di batanari. Entah kideka endalit hubungan taras teman tas ada perpulungan. Lanai akrab. Erkitekan sakit hati kita ibahanna. Mari kembali ku dalam si benar. Alu cara ngalami salah teman. Sebab si surpe nambah hati lulit empatna. Lolit gunana. Adi nambah teta teman ta jenari erbalas kita nandangi iya. Kai si ban na si ban. Enggo balik kita raskuan-kuan orang tua. Ija adi karat biang kita. Si karat kama biang dai. Erbahan ca erbulungan ca babahta. Lalit untung na. Ya. So adi si karat biang. Si karat kaya. Ngo kak seri kita. Biak perpusuh pernembak egois buang. Fokuslah ku hal si lebih penting. Darami keselamatan. Bagi persingan ibas ogenta kitab Ezekiel. Nadangi ia dili di bata mapagi skala-skala rikutkan perbahanan na. Kata enda isakan di bata erkelangkan Nabi Ezekiel. Sipa sa si tading ipambuangan ibabel radukan ras bangsana. Kan sa ibaba ku pembuangan labo kepekan bangsa enda lalap jera.
Ya. Tapi malah putus asa, mati na. Jenari salah kenakan ni na. La adil lakap na. Hukuman si berikan di bata man bana. Jadi rodoh na ya terus ras di bata. Ije man di bata alu tegas di lobang sa igla. Jera. Ola nair ban kejahatan. Tapi perbaruilah ukuras pusuhdu. Jeralah maka kam gelu nina di bata. Jera labo terjeng penyesalan. Tapi lid perubahan. Arah cara geluh. Berbalik 180 derajat. Pendilo enda nuduhkan maka di bata. Ibre kena dengar kesempatan guna jera. Sebab lah atenangan na kematian kalak si jahat. Maka kesempatan harus min ipake olah isia-siakan. Sebab sa dengan cadalan gelah selamat ibas hukuman nari. Meertobat jera ngerambakkan diri ku Tuhan. Dan fokus geluh ta. Adi salah fokus kita gawat. Gua maka gawat. Sebab labo kita selamat. Adi salah fokus. Ula bagi bulang sipak sana gawa-gawa nangkih kereta tapi sepeda motor baru bonceng na si Nini. Perbanriah na akap na lagajap na tancap gas ya lalap kencang. Je merempet idah na sada gundukan. Denari lah idah na. Sengget ia janah ngerem. Perban bage guling ia si Nini pemista. Makang gunterem kalak sinampati. Keke masih bulang dai mancar-ancar. Jenari minter i ayakina kereta nandai. Mamang ate jelma sinterem. Janah nungkun. Ugama kalani ni leben inahandu. Ngalawi si bulang. Nini lunas. Kereta lengalunas. Nina. Contoh salah fokus. Atur na ergan ngejelma sangkan erta. Nanggo terbalik. Salah fokus. Kamala bulit sipak sana salah fokus Bas Natal-Natal daningan. Ula ka sempat salah fokus kita. Biaya kai kap dusim buena adir Natal kita. Pangan, keyboard, si dua labo inti Natal. Sebab bicara lape Natal man nga kita. 3 kali sa dawari. Tertukur ta dengang ngelomok-lomok. Ya. Bicara Natal dai. Si ban jadi fokus dah. Ban cikap gara-gara masalah lomok-lomok rubati kita. Nina kasih nam si anundai. Kade-kade negeri naman brandkan man. Mulih perluah ka Nina. Engko rubat. Rakasi be. Lun tabah pe lomok-lomok nandai Nina. Lan tabah Nina tapi tambah 3 kali. Lit KPI bawa lomok-lomok dai. Erban masalah. So, deba erluah mulih deba lang. Mulih Natal na si periahan. Salah fokus. Si utama lanay si ingat. Pangan pertendin kap kata di bata. Lanay bo si ingat. Masuk cuping kiri, keluar cuping kiri. La tendeng nape kupusuhei. Ya. Temata. Jera dengan tetap engkelengi Tuhan. Labo jera larobah. Jera dengan bas cakap Yunani pakai istilah metanoia. Berbalik 180 derajat. Adik kideka enda pinangko. La bias lanay nangko. Ya. La terjang lanay nangko Tapi dikideka enda pinangko. Ngo kaya beluh mere, ngo kaya beluh nampati, lah merugikan kalak, endam gelar na jera. Bagi Rasul Paulus, si gel-gel yang menuhi kalak Kristen, kenca jera, lah terjenggelar na berubah, ya, lah terjenglah na imuno, tapi ngo kaya jadi perberita si Maria. Bagi kape Sakeus, ya, sekalak pemungut cukai, si meras rakyat kecil, kenca jera 4 kali lipat iulih kena hasil rampasan naman kalak musil. Jana setengah arta-artana pe ibre kenaman kalak musil. Bancis yoge bas Lukas 10 siwa ayat 8. Jadi kalak si jera pasti ngasuk kelengi di bata. Kalak si jera go tepat fokus geluh nah.
Cenah kalak si jera, labo terjang aktif melayani. Labo terjang lid jabatan nafas gereja. Bicara aktif kelgia, sibuk bas dahin pelayanan, tapi adinda ras Tuhan, berarti lengah jera. Mari cek pusuta, kai dage motivasi ta melayani. Lid ne bakala, aktif ia bas runggun, bas klasis pebagai, kumudra mena, aktif ia. Tapi lah bujur, lengah jera dengan lengang kelengi Tuhan. Maka dage marilah bangun hubungan sejati ras Tuhan. Ialah darah misi jago, tapi si tutus dengan setia. Setiap pak samulihiku Tuhan ukurna. Alu bagai atan kita selamat sebab perkuah hati di bata nemani kita kalak singgit jera dengan roba. Tuhan pengasup kita nalankan katana. Amin. Mari ras kita toto kita. Kelengah tendu Tuhan, simahan kami datkan kesempatan simbaru, ngalokan kata persingat indah. Ajari dage kami Tuhan, segalanya tetap darami Tuhan ibas geluh kami, dengan ngelakukan singena atindu saja. Tiap kenca kami gondau ras kam, persingat tindu kami Bapa, dengan berendu kami dalan mulih, gelap banci mulihi kami, kubas dalan singena atindu, nuduhkan tanda jera. Semaka Bapa arah kegeluhan kami, terpuji gelar Tuhan, rah teramna kalak sirteda ate guna nandai kam. Kebastaan kelengat indu kamir nalem, arah gelar Yesus Kristus kamir toto. Amin. Selamat Minggu Advent si pedoakan Tuhan si masu-masu.